Forum Rakyat Peduli Bangsa wan Negara, IPPI, Pemuda Islam wan Majelis Taklim Nur Arina membagikan ribuan porsi bubur Asyura kepada warga sekitar Gang Cendrawasih, Kelayan A, Banjarmasin Selatan, baisukan Senin 8 Agustus 2022. Selain membagi bubur Asyura, dibagikan pula bantuan pada anak yatim. Pembagian bubur Asyura ini merupakan kegiatan rutin dilaksanakan saban tahunnya. Kada percaya, buktikan aja kena habis sembahyang duhur. Forum Rakyat Peduli Bangsa wan Negara, IPPI, Pemuda Islam wan Majelis Taklim Nur Aina membagikan ribuan porsi bubur Asyura kepada warga sekitar Gang Cendrawasih, Kelayan A, Banjarmasin Selatan, baisukan Senin 8 Agustus 2022. Selain membagikan bubur Asyura, dibagikan pula bantuan pada anak yatim. Ketua Majelis Taklim Nur Aina, Din Jaya, wayah ditakuni Prima TV, madahkan, pembagian bubur Asyura ini merupakan kegiatan rutin dilaksanakan saban tahun. Tahun ini ada sebanyak 1.000 porsi yang dibagikan. Selain itu, dibagikan pula sedikit rezeki kepada bubuhan anak yatim. Ya Pak, gimana tahun ini bisa kembali melaksanakan pelaksanaan bubur Asyura, membagi-bagi ke buhan anak yatim nih Pak? Jadi alhamdulillah untuk setiap tahun di Majelis Taklim Nur Arina, kemudian dari Pemuda Islam Korpeban, Ikatan Putra Indonesia melaksanakan pembuatan 1.000 porsi bubur Asyura. Dan kemudian insya Allah nanti juga akan dibagikan santunan untuk para anak yatim dan kaum duafa. Ini adalah merupakan acara rutin kami setiap tahun yang dilaksanakan di tempat kami ini. Dengan harapan mudah-mudahan apa yang kami laksanakan ini sebagai syiar agama, kemudian sebagai kebersamaan di antara kita sesama kaum muslim yang tentunya berharap ini menjadi bagian daripada syiar agama kita. Ya. Selain dari bubuhan Korpeban dan sebagainya, adakah dari masyarakat luar mungkin ikut membantu dan menyumbang seperti itu? Jadi sementara ini yang kami laksanakan ini tidak pernah memungut biaya kepada masyarakat. Nah, namun artinya apabila orang yang mau memberi atau menyumbang, kami terima. Jadi untuk itu alhamdulillah kami didukung juga oleh beberapa pejabat, kemudian para kawan-kawan, dan inilah hasilnya yang insya Allah akan kita bagikan nanti sesudah sholat zuhur. Di kawasan ini Pak, sekitar RT sini Pak lah? Ya, dibaginya. Yang khususnya untuk warga RT, kemudian orang yang lalu lalang juga kita bagikan nanti. Sementara itu, Norhani, saseorang warga, madahkan, bubur Asyura ini diulah dengan cara bergotong royong, sedangkan bahannya 3,5 belek baras, 20 ikung ayam, wan 10 rak hintalu. Maulah bubur Asyura ini sudah saban tahun, Bu lah, dilakukan. Nah, ini apa aja, Bu, bahan-bahan yang gesan dicampur di bubur Asyura? Bahannya inilah, kalau dijelasin satu per satu banyak. Jadi kan lah ada sayur-sayurnya, jagung, tempe, wortel, kentang, bayam. Inggih. Semuanya lah sampai sebanyak-banyaknya. Tapi kalau diperincikan lah kada kesambatan. 41 macam lah intinya, Bu lah. Inggih. Nah, mungkin untuk 41 macam tuh apa? Mungkin di bubur Asyura tuh jar urang Islam tuh apa, Bu? Itu kan urang Islam, bagi urang Islam, Rasulullah tuh kan kehabisan makanan. Jadi kan berkumpulan sakapalan tuh, nah, ada yang bari ini, bari ini, kita ini kan kita contoh. Nggih. Nah, mencontohkan sidin tuh. Jadi kita macam-macam buatannya. Jadi sakapalan tuh ada yang bari ini, bari ini, dijadikan satu jadi bubur Asyura. Nggih. Nah, ini. Berapa tahun sudah, Pian? Sini kan kami mengelolanya 16 tahun sama majelisnya. Nggih. 16 tahun.